Henry M. sa Pinky On, tutok lang sa DCGB, Gasta Bangi, kang DCGB, again. Yo! Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Good morning. Wala ba? Okay na. Good morning. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Sa tuyang aga. Kumusta ka? Oy, mga birthday celebrators, happy birthday po sa Indogabos, ha? Mga kasambahay, mga senior citizens, mga lolo, mga lola, magandang morning. Siring man po mga tugang at mga Mr. and Mrs., mga bata pa, mga nakikinig at mga nanonood sa ating palatuntunan ngayong umaga. Magandang morning po. Mga tugang Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Tabi na mga kwan. Uy, sa mga kwan yan mga listeners na po sa Legazpi City Public Market. Magandang morning po sa Indogabos, ha? Mga birthday celebrators natin, magandang morning po. Mga hello. Sabi ni Pading Ray, Talinghaga, 14-26-27. Ang pagkatakot sa kagurangnan, minataonin pagsarig, asin katiwasayan sa sarong tao. Sa kasasaiyang pamilya, siring man ang pagkatakot sa kagurangnan, sarong burabod nin buhay, para sa tawong buot makalikay sa mga siod nin kagadanan. Yes, thank you pa di, ha. Ikanan tunay. Good morning, Tabi, Ate Nits Manzanillo. Good morning, Ate Nits. Hi, Ate Nits. Kumusta ka po? Kumusta ka po, Ate Nits Manzanillo? Good morning, Tabi, sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live in the morning. Sa DCGB. Nataan maluyahon ang internet ngunyan sa palibutan, sa harong nagwawara-warang internet, Napano daw iyan, Require, kung kumusta dyan sa Indo? Ano ang sitwasyon dyan, Tabi, sa Indo? Paki-update daw, Tabi, So mga taga dyan, Tabi, sa Kamalig Public Market, nakaantabay man, si Ate Rachel na lumibaw bunag, Good morning, Tabi. Long time no. Pakailing ko naman sa imo, Ate Rachel. Kumusta si Kuya Larry? The beautiful Rachel Lumibaw and handsome Larry. Yan. Hi, Leanne. Good morning, Leanne. How are you there? Take care always. Leanne, hello. Regards to you from Luluoka. Harlin Magget, good morning daw. Eden Nolasco, pa-shout sa mga vendor sa sa mga taga-Kamalig Public Market, Sabi ni Eden Nolasco, kadakol ngayang mga parantabay dyan. Kamalig Public Market, Dennis Perez, pakibati po sa mga digdi sa Panarayon, baka kay Garcia's family, At saka good morning daw sa, sabi ni Alona Tumagan, Edith Baruma, nakatutok mga tugang from Oman. Nasa Oman. Good morning, Tabi, Tita Daphne. Uy, Tita Daphne, long time no see. Long time no see. Sabi ni Ate Rachel, grabe man nga kuya. Iyo baga, the beautiful Rachel and handsome Larry.
And of course, the prettiest among them all, Lian. Yan, okay? Elisa Fajardo, Holy Easter Friday po. Here it is, Christ is with us all the time. May God bless us all. Okay? Hello po sa mga, ito ha. Hello po, Tito Henry from Lian. Thanks po for the greetings. Yes, you're welcome. Anita Armstrong from Australia. Lourdes Donos, good morning. And Lilibet Marilag. Okay? Okay, no? Yan muna yung mga buwan naman niya itong pasada ng pag-aaga sa morning hirit. Aramon tanawan mga buwan naman ng istorya sa pag-aaga. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Jimmy, nasalita mga tugang sa buwan naman ng report. Hali po dyan sa luwas. Hello Jim, good morning Jim, buhian mo. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga paraan tabay niya to sa mga bungkaras kan sa tuyang istorya sarong mahabas an suminalisi kaswapon sa sarong room sa Laucan Pulangi North Elementary School na makukuha sa Sentro Oriental sa Banwaan kan Pulangi. Pangyayari sa Ang mga baka. biktima, teacher, si Mrs. Teresita Basquiñez. Ay, sus ko. Sasem, 61 anyos. Ang ginibog ang teacher, binayaan kay ni An Cuarto na day nakalak. Salisi talaga. Nagbuelta, ang maestra, nagkataon, paluluwas na sa kwarto ang suspect na si Renzo Cruz. Aha. Taga-barangay Balugo, Uwas. Kanahiling inikan na para tukdo, naglaog sa isip kay ni na may milagrong ginibo sa laog kurog pang nawalat ni Madam ang sayang cellphone asin wallet. Totoo mananggad na si kan suspect ang Samsung cellphone na Salbatana. kantidad 20,000 pesos asin wallet Suerte. na may laman sobra 10,000 pesos. Aha. Ang ginibukan na biktimang paratukdo, kinura pa ang suspitsado. Aha. Alagad marikas ining suminakay sa service niyang moto habang kaput ni Madam ang jacket kay ni. Ang ginibo pinaandar ang motor sa kapinakaripas. Maray ngani na si Madam dahil nagbaralintok dahil lang ta nakakaputan kay ni so jacket. Ang kataon ta BBP na so driver kan ambulansya na si Raymark Bingal yaon sa lugar an ginibo binakay an motor kay ni kan ambulansya. Kung gaya day nakadulag sa pagsabing habang nagdudul suspect nakuha ang atensyon kan mga tao dahil lang ta nagwawangwang so ambulansya. Di habang nagdudulag, natural, aram kan mga tao kung saan ang direksyon kan motor. Kop ini. Dinara sa ipaturan suspect kasi nagduman man sa biktima, dumana na maghuron sa duwa dahil na niya to natutukan kung ano na naging disposisyon kan mga pulis. Ang leksyon digde sa presenting panahon, bawal ang sobrang kumpiyansa orog na kon may mga makantidad mahalagang kagamitan sa sarong lugar na babayaan. Yan ta BBP. Pangyayari ano? Na informasyon abangan taod-taod sarong konsyal nin barangay nagreklamo sa sangguniang bayan dahil ang tanpang hiling sa sayakan na mga pagiriba niya sa konseho nagsasarangasanga na ansayang sungay. O, tataw na. 6:30. Pwede? 6:30, ha? Jimmy na salita dito, Jimmy nyo. Ano ba yan? Nagsarangasanga ang sungay. Pero karama ko lang sungay. Adi, oy! Alas 5:17 na. It's Condora time. Mga tugang sa DCGB. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino.
Iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga. Iba dumiskarte. Iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the old Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. And that's how they know iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there. And it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Condura's FB page. Dahil, sabi nga ng Condura, iba ang Pinoy. Tama! Iba talaga ang Pinoy. Di ba? Condura, iba ang Pinoy. Iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag, and no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the only Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. That is how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Condura's FB page. Dahil, sabi nga ng Condura, iba ang Pinoy. Unang ko lang naraman na ang Condura palang Filipino made ano. O di, Condura, pag-abot po sa mga appliances, Condura tayo. Walang iba. Condura, iba ang Pinoy. Sige, tuloy-tuloy sa mga balita. Report muna kita, hali po dyan. Sa kay Ans Galero. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Ans, good morning, Ans. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, saro na naman na government agency sa Ciudad de Legazpi and Paramientras na nagsarado dahilan sa sarong positibong kaso ng COVID-19 kan sa indang mga empleyado. Ini tapos na konfirma ron kasubanggi sa DCGB News ni Miss Geraldine Naron saro sa mga information officers kan PhilHealth Bicol na sa indang local health insurance office sa Albay, partikular na digdi sa may De Los Santos building kan Landco Business Park Legazpi City na Paramientras na isasarado po kasuod sagkod sa mga maabot na daw asin bukas sa sinani until further notice. Dahil sa sendang mga empleyado sa nasamitan ng opisina, nagpositibo sa helang na COVID-19 na paagi ka na ipinagsirarom sa RT-PCR swab test. Alagad pwede man disclose na kung gikan sa ining munisipyo o kaya syudad, pero posibleng gikan man sa naini sa Legazpi dahil sa kung nagigramduman kana mga nakalihis na daw nagkapirang mga government employees nagpositibo digdi sa tuyang syudad kan Legazpi. Sa ngunyan, sinabi ni Naron na nagmando ang sendang bagong regional vice president na si Mr. Henry Almanon na angabos na mga parang ni sa safety as in seguridad man kan sendang mga empleyado as in kliyente may naawot nindang parlamentas na isarado ko na ini dahil sa muyaman nindang magkaiguanin magkakani kong oras para sa cleaning as in disinfection sa indang office premises as in man and contact tracing. In kaso man na matapos na ang pagkondusir ng contact tracing sa mga empleyado ninda as in magnegatibo man itulos man sindang mabalik sa operasyon mantang sa ngunyan pwede man gira rin na makipag-coordinar ang mga kliyente na may mga pasyente ninda sa billing as in PhilHealth section kan kada healthcare institutions digdi sa probinsya kan Albay. Ikaw parang business na yung nalockdown ng PhilHealth. Garo panduwa pita garo last year so yes, so kasagsagan man kito. Saan na ako akainin taga PhilHealth na iniya na nanduda? Inda, garo wala man natin specify na rin ay masyado disclose. Okay, sige. So MVP, sa tuyang informasyon, aliman yan sa pagtaong konfirmasyon ng PhilHealth. Ans Galero, DCTV. Salamat, Ans, sa report. Hali po dyan sa luwas.
Ala, lockdown sa PhilHealth mo niyan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sige, sandali, tapudan tamon ang pag-asa para po sa kamugtakan kampanahon. Sabi ni Manuel, kapatid na Noel, ang Kondura, Pinoy talaga ayan ta, Conception Industries. Talaga? Conception Industries pala ang Kondura. Pero sa iling kumigaw, gari iyo mananggad. Tatasunta ka dyan, Noel, na. Okay, sandali lang. Apunan tangon ang pag-asa Ligaspi, Kondura. Taon-taon, mahanap daw kung igwa lamang kitang, ano nang pwedeng magamit kung, igwa akong Kondura sa arong, ay sandali, wala yung wala so signal kan pag-asa. Okay, sandali lang Alas 5:24 na sa Pilipinas. Check muna natin ang kalagayan ng panahon. Oho, ang imomonit ay wala sa duwang numero. May problema kita. Wala yung dalawang numero. Cannot be reached, Bueno, Al Armario, may dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Paring Al, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, pare. Kulang sa informasyon. As in, takot ang ibang residentes na magpabaksin. Ini ang nakukuhang feedback mo niyan kan DCGB News dahil kan ongoing na paglilista naman kan lokal na gobyerno digdi sa Legazpi sa mga barangay duman sa mga interesado na magpabakuna. Kuning kaso yaunaan na bakuna, at least aram na sa mga interesado na magiging priority sa barangay level. Alagad sa monitoring kan DCGB News, haros sa kada barangay na ribo-ribo ang populasyon, di ito nun sana ang nagpapalista. Digdingani sa sarong barangay sa Southern, sa populasyon na mga 2,000, mga 50 labi pa sana ang nagpalista na interesado na magpabakuna. Nagluluwas digdi sa feedback na nakuha kan DCGB News na talagang mas dakol ang takot. As in, nagkukulang ki pagpasabot ka ng health authorities kung ano ang magiging maray na epekto kani kaysa duman sa posibleng negatibong epekto. Kaya sa ngunyan, ang lokal na gobyerno kan Legazpi sisibot man sa pagburo barangay tangani na ilista na sa mga interesado. Alagad sa momentong ini medyo maluya pa ang turnout dahil nga ni sa kakulangin pagpasabot pa asin katakutan kan ibang residentes. Yan pa rin ang bungkaras ka informasyon ang liligis sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, paring Al, sa report. Masamang balita to. Kaso hapon mga tugang 67.9. So latest pong informasyon, dangugatabi ni kapatid na Noel Manalo. Paring Jess, Liagas, paring Jess, mataka na tabi paring Jess, si paring Jess, gariturong taman ngayon, medyo, naglamaw-lamaw man. Good morning pa lang kay Pading Ben si Pading Ben. Pagiro ni Pading Ben diyan sa Intimate Fashion. Si Pading Ben Pading Ben. Naling awag ko. Abyon. Yan. Pading Ben Abyon. Good morning pa diyan tabi sa Intimate Fashion. Sa tula-tula, maparepair ka mo ki mga barong, maparepair ka mo, o mapagibo ka mo ki bagong barong, school uniforms, office uniforms, buda mga tugang mapagibo ka mo ki mga pangdisenting bado, mga coat, iba pa. Maski ano tabing klaseng bado, mga tugang kayang tayo ni Panik Pading Ben. Repair, ay sobrang kaya. Doyan ka mo kay Pading Ben sa Intimate Fashion, diyan po sa inutan sa naiyang kang kan gasolinahan sa tula-tula. Pagtiko mo sa wala, maghiling mo sa gikan tinampo. Intimate Fashion. Yan. Yan. May 69 tabi kita mga tugang na reported cases kan COVID kaso hapon. 69. Pito sa Legazpi,
5 sa tabako, 3 sa daraga, saro sa bakakay, saro sa tiwi. Depo ni doon Malaysiahan, kasuhapon 67, nag 30 plus kita, nag 40 plus kita, kasuhapon 67, ngunyan po 69. 17 po ang kahirasan Kanalbay dyan, 4 po sa Camarines Norte, 31 sa Camarines Sur, 11 po sa Naga, 3 sa Iriga, saro sa Nabua, 3 sa Lupi, 2 sa Libmanan, tagsarado po ang Ocampo, Sangay, Bula, Milaor, Magaraw, tagtuluman ang Kamaligan, Buda, Pili. Ang katanduan is tabi 0 case. Nga. Ang katanduan is maigpit masyado sa pagmaduman ka, dapat igwa katabi mga tugang ki RT-PCR na negative, ili nga. Nagresulta so igpit ninda, Sorsogon 11, Sorsogon City 11, saro sa Castilla, saro sa Gubat. 13 ang Sorsogon, 13 tabi ang Sorsogon. Ang recoveries po 48. 48 tabi ang recoveries. Pero mga tugang an mamundo may sarong gadan. Ang gadan po may saro taga Katanduanes. Ala may sarong gadan po, Isus ko. Magkwando kita talaga, Mag-iringat kita. Mga tugang, ang latest ngunyan sa COVID sa Bicol na active 697. 697 po yan. Ang total, 5,740. Okay? O no? Mga tugang, Jumar Bien, may dagdag na report. Jumar, good morning, Jumar. Salamat, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sarong Parapadyak ang arestado kaso dumaling di sa siyudad kang tabako dahilan sa pagpabakal ng droga. Ang Parapadyak na nabistuhan sa nasa alias Frank, sarong 22 anyos na pedicab driver, residente kan Purok 3 Barangay Divino Rostro kan Tabaco City. Si Francio ang naaresto matapos na mag-lansar din divers operation ang Tabaco Police kontra sa SAIA, duman mismo sa Saindang Barangay. Ang kuwasa na unang bita na suspektado, 4 na sa shake ang pinagtutubudan na shabu. Mientras tanto sa Banuan kan Malilipot, sa Romana residente ang arestado matapos na matrayumpong makakuanin mga kontrabando ang mga autoridad sa dulang search warrant na inisyukan mga inikasudma. Ang arestado iyo si J.R. Bosar Seneta, 30 anyos, mayagom, residente kan Barangay 1, Poblasyon Malilipot, Albay. Ang mga search warrant, ang saro para sa illegal na droga, ang saro para sa badil. Kung sain na matapos ang search nakuha sa residensya ni Seneta ang sarong kalibre 38 badil na paltik na may mga bala asin na nagabot sa siyam na sachet kan pinagtutubudan na Cebu. Ang naunang bita na persona na nasa kustodiya kan Malilipot Police mantang ipigya handa na magkakanigong kaso. Yan, bipan mga barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluas. So, bueno. Okay, oy, may si Mayor Rosal Palan, nag-post ka ito. Garing maluyaw ang internet correction ko eh. Sabi ni kapatid na Noel Manalo, may repost daw si Mayor na sa Legazpi, ano man sana. Kaso saro na yaon sa Legazpi, taga-Kamsur daw ito. Okay. So anom, sabi ang sa Legazpi, susugduman sa post ni Mayor Rosal. Okay, thank you, Migo. Kundura, owned by Concepcion family, located at Sucat, Parañaque. They own the Selecta Ice Cream and RFM Corporation, maker of Swift Hotdog. Talaga. Kuya, kanina po nganing mag-aga, may van na nagpunudigdi sa may gapo kamalig. Mga LSI ang lunad, paano kaya ito nakalusot sa checkpoint? I-report na kay Kapitan, Kung mga taga sa inyan, i-report na kay Kapitan Tabi yan, Iya po. I-report na tabi kay Kapitan. Yan tabi na ko na yan para ma-monitor kung mga taga dyan yan sa barangay. Good morning daw sa mga taga Matnog, Dr. Ga, lalo na sorry. Taga Matnog Daraga, Susko. Lalo na po sa Lorenos family, Lopez, Mantes, Macedas family. Oy, good morning mga primo. Good morning tabi mga primo at saka mga prima.
Happy listening kay Jane Moral ng Barangay 4 Sagpon, Albay District, Legazpi. Sabi ni Manay Merly Caceres, happy birthday tabi kay Warren Coco Binalya kang Bilyarmo sa Rapo-Rapo. Sabril Jace, ipadara ko so request mo na gift mo niyan. Ano nga na ito so gift mo sa kuya? So kampalan, baka kampalan sa kuya. Kay Warren, Warren, Coco Binalya, ipapadaradangon yan so kwan mo, so request mo databi na regalo. Matindi, adi. Good morning, sabi po ni Dr. Raul Bendian. Okay, good morning, Doc. Good morning sa info schedule burnout. Salamat. Okay. Ay, Nal, pakicheck daw tabi. Nal, kung may schedule kita dyan. Okay. O, bueno. Is dakulon ini. Madali lang, Dito muna tayo. Grabe po ang bata digdi sa relocation site kang anuling. Bata kang uri. Grabe, makiriparo man tabi. Kapitan, Council tabi, pakiriparo nindo yan, Happy birthday kay Lola Ending from Pane Joshua Janjan Jr. Good morning, Tabi. Kumusta po sa Maravillas family? Kina Alex Maravillas, Algie, nakikinig sa Permi, Leandrar family sa Mayon, Lorente, Kuya Fiding, Ate Day, Jared, Jipoy ng Taladong from Virgie Maravillas ng Kamalig. Okay? Anong barangay tabi sa Bakakay ang may COVID? Okay na to. Kondora stands for Concepcion Durables. Kaya palang Kondora. Concepcion Durables. Ayos man ano. Pati ba yan mga marketing ko anin daddy? Marketing, ang minairisi pa di. Happy birthday kay Father John Mendoza ng Kamalig. Hali sa Familia Lustado in Solomon's family ng Busay. Father John, good morning. Happy birthday po kay Joji Ate from GF. Love you. Isos, matindi. Happy listening po kay Jane Moral. Okay na to. Ate Jane, Madam, good morning. Pakibati po sa Sigubia family, Palacio, listening from Gapo, Kamalig. I love you all. Sabi ni good morning po sa mga taga Purok Kantagas. Mabataon ngayang Origan. Ano ba yan talaga? Purok 4 Sipi Militro Brigado ang nagbabati. Good morning, Tabi. Happy birthday kay Veron Bumalay from Bumalay's family. Marites Mindoro nagbuhat na, Tabi. I love you, ha. Isus, may mga oro I love you, honey. Happy birthday kay Dita Lonceras ng Bariis. Birthday nga na from Gina Lonceras. Okay. Happy birthday na lang, sa gabos niya to, mga tugang na mga birthday celebrators. Ngunyan tabing aga. Happy birthday! Kasubanggi nga ya, 6:42, dakol na naman ang, dakol na naman ang tatamaan na 644 million. Mataya daw ako. Pero ako talaga, nagtataya ako pag ang tatamaan dit sana. Kana didipisilan ako ang pagkwenta. Ang pagkikwenta. Okay. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Pipi, good morning sa mga taga-Mantabay. Headlines ko nyo na pagkaaga. 9,000 o sobrang 9,000 ang bagong COVID-19 cases na registro kang DOH kasuhapon. Mentas na si Presidente Duterte, okay man daw ang kondisyon, negative sa COVID, sabi kan Malacanang. Tiga para harana, kredito na naman kaya, mga kababayan, kredito na naman, no? Maray man ang sitwasyon kang Presidente. Roger. Piganap sa na kaya. Mientras tanto, paggamit kan AstraZeneca COVID-19 vaccine sa may edad 60 anyos pababa, sinuspindir nga kan DOH. Tama, may blood clotting. Roger. Sa ibong lalado FDA,
bigtaonan nin special permit para sa compassionate use kan ivermectin. Okay. May nag-apply na sa rong private hospital, iyon niyan bigtawanin permiso. Maggamit kay ito. Ang gagamitan kayo ni sa mga may hilang. Pero gusto aplikasyon ni Dr. Landrito. Dahil paano, hero? Bako man ito compassionate Ay, use. for operation pala ito. LTO. Or license to operate. Kasi kuha man nag-apply nin certificate of product registration. Dahil pa na-action na. Nya kung ito pa di tinugutan na magamit yung compassionate use ka ito sa mga mahihilang, saan mako Dapat na imported. Imported. Dapat imported na registrado man. Pagkatapos, dapat gamitin sa mga may hilang. Dahil pwedeng gamitin ini na dainin magkakanikong prescription. abiso kang doktor. Pero Pwede ang self-medication. ano pa di ang intention ng paggamit? Para sa ano? Para matesting kung talagang Sa COVID. maray man ang epektibo. Sa Kaya COVID. ang tatamahan, tatawang kayo ni. So, may COVID. So may COVID? Roger. So at least buda ka bako sa sa report mo, tinugutan iyang kan WHO. Ang WHO, tigtugutan na magkaigo ng clinical trial, tanganing masabot. Matesting. Talaga man nag-epektibo ba ko? Oo. Dahil saray ko na nakakamutan ninda, dahil pa man na nagpapatunay na talagang nakabulong sa COVID. Iyo. Pero anday ko masabutan pa di kung nata day na-approve ang para sa manufacturing kay ni. Na kumbaga Siyempre. pigutugutan ta na, so haling abroad lang. Siyempre, dahil pa man na-approveran sa Pilipinas. Iyo. Makalibong man ano. Dahil pa man yan na-approveran digdidi. Di na-approve sa Pilipinas, nata ta may compassionate use nga ni daw. Yun nga ni ang magiging dalan para Matugutan. Kadigdining pag-manufacture. Pag duman sa compassionate use maray, Oo. matugot na mag-manufacture kan ivermectin sa Pilipinas. Tuman pa ito, shooting stars, talagang Totoo ito. tumbok na so may COVID, iyon mabubulong. Atong so shotgun ang style. Iyo. Nagkirampahan, ini, direkta. Yes. Pag yan may maray na resulta, di, padagos ang manufacture. Saan mako ini? Saan mako na nasyon? Dahil ang sinabi, pero may mga lista na ano yan, may mga pantawong aprobado sa ibang nasyon. Ikaw man ta kaya nga ini nang nagrupo na pro-life doctors nag-insister kayan ta. Igot ivermectin na pangtao, Roger. di ba sa ibang nasyon? Oo. Okay. Ilit na lang ang sitwasyon kung sana magtrayumpo. Takon magtrayumpo yun. Iyan ang pag-asa ta. Roger, kada ko lang tataram na day, kada ko lang tataram na iyo. Yan. Diyan ta lang mapatunayan. Diyan ta mapatunayan. Kung siya ang tunay. Kung talagang igong epekto o nakakabulong siya o dai sa COVID, Roger. takon talagang nakabulong, ay hayahay kita. Oo. Di ba? Kung dai, at tapos ta nang istorya ta. Mientras tanto, Okay. nasa edad 40 anyos, tagkot 50, pigtatamaan naman in severe COVID-19 sigun sa Philippine General Hospital. Pangyayari. Ang pigpipili. Dahil na. Yun na yan. Dahil lang kayo na nagkaperang universidad sa Metro Manila, ibuo ng isolation center. Iyo. So, Ateneo, sa UP, saka Lasal. Iyo. Darakula man ang ganyan lugar. Pwede yan. Roger. Okay, FDA, sinarosa-roso naging basyanin din sa pagtukot na magamit ang Sinovac sa mga may edad na. Mantang sinugo man ni Presidente Duterte ang PhilHealth na rikasan ang pagbayad sa valid claims sa mga ospital at sinibang healthcare facility, partikular sa mga nasa bubble area. Yes. Kamara de Representantes, Novavax, ang pinakal na bakuna para sa sendang vaccination program. Okay, sa sarong padigdi, PNP, arestaro na ang mga envuelto sa illegal na pagpabakal at paggamit ni ivermectin. Sige. Ang sabi ni amigo mo, April o Mayo, may 2 million doses ng COVID-19 na vaccine na maabot sa Pilipinas. Sige. Okay? Sige lang. Sige lang. So far, VP, yan ang mga headlines ko yan. Sa tuyakan, PYC Enterprises. Yaw lang po ang tindahan nila dyan sa Rawis, Sampangan, LTO, Asin, LTFRB, Regional Office.
Pag radyo o VHF radio ang gaipuan mo, Yes. PYZ mo na yan. Yes. From your base, Mardela, tayo ba? Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin mga sa mga istorya sa Lado National. O di ayos. So ivermectin na piga para ururunan ta, itatry daw mga tugang sa compassionate use sa mga ospital. Diyan ta na matitesting kung talagang nakakabulong iyan o day. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Sabi ni Kapitan Joy Bahoy, pagdadangog ko na ngayon, aram ko na ngayon, 5:45 na, o madali nang mag-alas 6. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Dagoga po nindo ini, ha? Araw daw nindo na bago mga tugang kang 1961, igwa lang databi nin 5 na pantalan, igwa da aki, talaga ha? Before 1961, igwa po nin 5 mga pantalan o mga pier na ipinagkonstruher sa Legazpi City Bay, puon po sa Barangay Sabang hanggang sa Barangay San Roque. Digdi po mga tugang nagdadak ang mga barko o mga bangka kampanahon. Daraan mga sinakong lukad o kopra, abaka, asin iba pa mga tugang para darahon sa abroad. Imagine 1961 nag-export kita nin abaka, buda mga tugang kopra. An pantalan pagsadiri databi kang Air Kiaga, El Decua, and Warner Barnes, Smith Bell and Company, Tabacalera in Cuba, Chigan. Asin po ining mga pantalan na ini, gwanin mga drakulang warehouses, mga tugang salbay, kunain ang produkto kay ni, iyuan padagos ay sinasakay sa mga darakulang barko. Sa pag-abot kang panahon, mga tugang, ang Legazpi Oil Company kang 1961 sa Barangay Arimbay, saro po man sa mga an pantalan in puloy-luway databi na nagpundo kan sa indang operasyon kan mga panahon na ito. Dahilan po mga tugang taang Legazpi Oil saro po sa mechanized conveyors nin sa pagdaranin mga darakulang loads nin kopra, asin po mga tugang an mga workers kay ni nadistroso ang sinabi ng lugar kan o binaging bagyo ay kan bagyo kaya mampalan paramyentas na napundo dahilan po mga tugang sa bagyo. And eventually databi nag-close inikan sa indang maintenance operation. Alagad ngunyan baga iyang baga na ano yan Legazpi Oil operational baga di ha? Ang Legazpi Oil di ba? That was mga tugang 1961 susog sa istorya. Alagad mga tugang ang Legazpi City Port Pier Stevedores, iyo po ang nagpadagos na naglulod nin manual asin nag-unload nin manual hali po sa mga barko na nagduduong diyan daraan mga produkto palaog asin paluwas sa probinsya kan Albay. Ang mga pantalan na ini gwanin historical mark asin early development po in progreso kan Albay asin kan syudad nin Legazpi. Paningit sa Morning Hirit. Nahiling mo na yan. Iyan po mga tugang ang mga good news pa lang kan mga nakaaging panahon. Asinsado kita di. Imagine kang panahon, 5 ang pier. Pier pagsadiri ki mga pribado na persona. 5 ang pier. Diba? Oh, yan po mga tugang mga dagdag karaman ngunya na pag-aaga sa Morning Hirit. 12, bago mag-abot ang alas 6 nin aga, nasa linya po ang dagdag na report kasabay si Renz Luna. Halipod dyan mga tugang luwas. Renz, good morning Renz. Yes, maray na kita BBP, as in maray na agas ng mga parantabay sa mga tugan niya nga mga bareta sa Roman na lalaki ang inarestar kan mga personalis kan na PSO, mga kalihis na madakop na nagpapabakal ni mga pambulang na manok digdi mismo sa sentro kan Daraga. Sigun digdi sa police blotter
mismong nag-arestar iyo ang Cesar na Rene Portillo, ang Chief PSO kan munisipyo, na kung saan ang arestado yo si Antonio Miranda y Mapagdalita, 65 anyos, asin walang trabaho sa residente ng Purok 1, Barangay Binitayan, Daraga Albay. Sigun digdi sa pulis blatter, kaso hapon, kang nag-ronda ang mga personal kan PSO, kan reparo nga ni Kenny ang sarong lalaki, nadakol na mga bitbit na mga manok na pambulang as hindi napag-araman na hindi pala pipapakal sa mga parokyano. Kaya tulos man hindi dinaradigdi sa patura ka na PNP dahil niya udain nagpa-practice kay social distancing habang nagpapabakal kay mga manok. Digdi sa may Ilawod 3 asin magin man sige sa may barangay CP. Kaya sa ngunyan tulos man ining pinag-release ining suspect dahil ang tatinawanan ng humanitarian consideration kan PSO as nangako man na dahin na maulit kang noon ambitan ng aktibidad. Yan ang mga Anong violation sa pagbabakal kay manok? Wala man actually BP violation ta so pagpabakal kaya wala nang social distancing. Nata nagsurusuan sa mga parabakal kan pambulang na manok. Pumpulan BP. Eh di ko araw kaan, mas dakol kang madadakop diyan sa saod. Nata Mas matindang kwan dyan ang mga nagsasaro dahil mga social distancing. iba man ang manok ang pandyan. Sabagay, so niya naman dahil siya nagbubulang, so naglalayo. Ang manok dyan to ano na breast chicken. Iyo. Okay, sige. Kaya tabi BP ang katagtag na para tagi sa Tarkana sunod din si Juminas. Alright, oy, happy birthday kay punong barangay Lilia Napay ng Miti Kamaligalbay. At saka, good morning. Maluya talagang FB. Iyo nata daw talaga ta. Ako ang internet ko sa harong, maluya huno, nawawara sa nang bigla. Alagan, sabi sa ko ni Noel, kapatid na Noel. Kaso rin man niya rin nagkaskas siya. Kung pala si James na lagata. Kaso rin mga rin nagkaskas yan. Yung mananggad ano. Warang tubig sa Kimantong kasuhapon, paki-advise tabi. Salbatana, ura na naman tubig. Luens Barcena, good morning. Kumusta dyan? Salamat tabi BP, good morning. Sarong 20 anyos na estudyante hinaabasanin bisikleta sa mismong ampangkan sa Indang Flower Shop digdi sa Barangay Bitaano, Legazpi City. Pasado digdi sa police record ng Legazpi City Police, ang biktima na bisto na si Labirel San Juan Ilagan, 20 anyos, na taga-Bugtong kan syudad. Tusog sa biktima kasuod mag-aalas 7, ipinark yaman sa naan sa iyang road bike sa indang tindahan para magbakal nin bulong. Asin dahil tabisian sa iyang tugang sa flower shop ninda, nadain ni atindiran, pagbalik niya kasuod alas 7:30 nin banggi, wala naan sa iyang bisikleta. Ang bike na ini color blue, asin pinagahanap niya. Takot sa ngunyan, alaga dahil niya na ini nakuha pa. Asin ang pangataramon kan mga nagakapira, talagang hinabas daw talaga an sa iyang bisikleta. Kung kaya nagreklamo siya sa Legazpi City Police para mag-agad ni nakoder, asin ipablatter ang siring na pangyayari. Matataran tabi BP, nakadakol na digding mga insidente nin mga police record na ang bisikleta ipinagsa na sa may ampangkan pinagdumanan. Pagbalik, wara na. Paano kan? Bago man yung posibleng mawaranta? May rueda? Oo. May rueda. Pag Nadalagan. binugtak mo dyan, minadalagan, nawara talaga. Bata yan, magandang buot. Oo. Di aram ko sa'yo minadalaga, nawara talaga. Mapagalon talaga pala ng bisikleta. Dahil mo mawalata. Yes. So, garang tao, may bitis. Iyo. Dahil may garang tao, may bitis. Kaya dapat, pag ang bisikleta binugtak mo, kadinaan mo. Correct. Kadinaan mo, nga hindi makadalagan. Oo. Yan. Pati ang motor, ang kadalagan. Oo. Maray ang motor, may lock. Ang bike baga, pag bike ang lock, pero wala. Wala ma. Ma? Okay. Nakulo ng insidente kayo sa Legazpi, puro sa bisikleta, dahil nawawalatan. Mapagalon magtiwala sa bisikleta. Correct. Ano ba nga ng tao natiwalaan na yan pang bisikleta. Oo pa. Kung Okay. abo magpakawala, di talagang iyo na yan. Yes, oho.
Roger, sa iyo tabi pipiwan mga dagdag pang impormasyon kay Base Riboy Mata sa mobile unit. Ako po si LTV. Salamat, Lowen, sa report. Halid sa luwas. Walang kuryente, brown out. Walang kuryente, walang kuryente, walang kuryente. Kasi walang kuryente, brown out. Walang kuryente ngayong araw. Wala. Kasi walang kuryente. Oo nga, sinabi na ngang wala. Ito APIC Advisories. Thank you, Padingmar. Pinarward sa kuya ni Padingmar. So, alaba ako nang dahil kuryente ngunyan. Pero ang kaugmahan ko, alas 9 po nag-burn out. Pagkatapos kang programa ko. Lol. Pangyari kay Padingmar kasi Piyo. Pero minadadali ang programa. Puda so alas 12. Puda so masunod na maanggan hapon. Ito daw ganin din wala pong kuryente. Mga tugang Abril 9, Friday, 6 a.m. to 9 a.m. 3 oras. Sabi kang NGCP, mapa-burn out sinda. NGCP niya, an kwantabi ang deng kuryente, an mapa-burn out. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng NGCP. Ang apektadong lugar, iyo po ang mga Pulangi substations, feeders 1 to 4. Pulangi, Libon, portion kan Ligaw, portion kan Uwas, Asin, Ligaw City. Yan. Iyo po yan Halos buong Pulangi, buong Libon, portion kan Uwas, portion kan Ligaw, portion kan Ligaw City. Doble kaya nakasurat digdi, portion of Uwas Ligaw, portion of Uwas Ligaw. Yan. Iyo po, ito. Sa pizza ngunyan man natabing 7 o'clock to 9 p.m. 2 oras. Diyan nabanggi niya. Diyan nabanggi 7 p.m. to 9 p.m. Ini man mga tugang hatod man sa Endokan APEC. Yan. Hatod man po ini sa Endokan APEC. Tabaco City po ang apektado. Panal, Baranghawon, Basod, taga San Lorenzo. Malilipot ang buong poblasyon, mga tugang kang malilipot albay. Buda mga barangay sa palibot kaiyan, day kamong kuryente. Ngunyan tabing banggi, 7 to 9 p.m. Okay? Digdiman mga tugang sa sunod na schedule tabi, 9 a.m. to 5 p.m., 8 hours. 8 hours. Ang mga apektadong lugar, iyo po ang pinag-iserbihan kan Ligaw Substations, Feeder 1. Dakulon man ini, basta gabos na mga barangay, kaya pala sa portion kan Ligaw. Ligaw City, dakulon man, Anggan Piodoran, Anggan Piodoran, ubos of Piodoran, daing kuryente tabi, ngunyan. Okay? Sunod tabi, mga tugang 1 a.m. to 4 a.m. O dyan nabanggi ini 3 hours. Sa agang maag, ay katapos na ini, kasubago 1 a.m. to 4 a.m. Tapos na, wag nating basahin. Tapos na to. Okay? O yan tabi, so schedule kang brown out. Ang mga balitang yan ay hatid po sa inyo ng APEC at saka NGCP. O muna na aldaw, di akong nahiling na brownout digdi sa tuya tabing sentro. Wala. Digdi sa sentro sa Daraga Legazpi. Wala. Pero tabi, di ka mukaan mag-asa na warang brownout. Tego kita, maski nga ni po day ki-schedule brownout, day po ki-schedule brownout, igwa kita mga tugang kipiga-apod tabi na, igwa kita kipiga-apod mga tugang na mga surprise brownout. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 밀려실로. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Hiliho niyang produktibo, yak mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan, ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay.
Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 6:01 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Biyernes, mga tugang, petsa 9, Kanabril, araw ng kagitingan. Holiday po sa bilog na Pilipinas. Mga opisyales kan barangay hinagad na maghigpit kontra sa mga nag-uuling residentes hali sa ibang lugar. Mga minaabot pa sa ng bakuna, ipapanaungon yan sa rehiyon. Sa ibang nasyon o kaya sa laukang nasyon, lampas na 9,000 na mga bagong kaso ng COVID-19 na i-record kan Department of Health Special Permit for Compassionate Use kang ivermectin. Itinao na kang FDA. Sa ibang nasyon, Taiwan as in China, nagkainitan sa isyu kan bakuna kontra sa COVID-19. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Sa Giraray na nagpagirumdom ang Department of Health sa Bicol
sa mga Bicolano na magsunod sa minimum health standard maski na nga nakaresibi na nin bakuna ang rehiyon. Basado sa pinaluwas na press release kanasabing ahensya, ang Bicol kabali sa low risk areas alagad ang Camarines Sur asin Sorsogon na sa moderate risk areas kung magigiramduman na kan uminaging Abril 3 kan ipinagdeklarar kang Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO kan Department of Health Bicol ang pagiging moderate risk areas kan makarecord nin halangkaw na numero kan kaso nin COVID-19 sa nasabing probinsya. Alagad man tinidong na sa low risk area ang Albay, Camarines Norte, Catanduanes, asin Masbate. Mantang ipinag-inganyar kan Department of Health and Publico na bakunahan o daipa padagos na magsunod sa bida solusyon araw kan pagsulog nin mask, face shield, paghugas nin kamot gamit ang tubig o sabon kasabay ang alcohol, pag-iwas sa matatawong lugar asin ang pagsunod sa physical distancing. Report hali sa luwas, nasa linya si Ans Galero. Dahilan sa padagos na paglangkaw ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan, nagpag-implementar ngunyan kan Commission on Elections o COMELEC Albay Provincial Office ang pinahalipot na daily schedule kan sa indang voters registration. Sigun kay Provincial Election Supervisor Attorney Aurea Chavez, sa iyang sinabi na diit pa sa nangunyan, maski na nga diit pa sa nangunyan, ang nagpipila para sa voters registration sa indang pinagmawot na poon ka nakalihis na Abril 5 sagkod Abril 16, ma-implementar sindan ni bagong schedule kung sain, Lunes sagkod Webes sa na pwede mag-transact sa indang opisina, alas 8 nin pagkaaga sagkod alas 3 nin pagkahapon. Ang oras, ang aldaw ka na Biyernes naman, sigun sa nasambitan ng election supervisor, pigtaon ninda para sa disinfection kan sa indang mga election offices dito sa bilog at probinsya kan Albay. Kuta na, Abril 4, mabalik na sa normal ang sa indang operasyon o kaya ang sa indang schedule, alagad nga rin nanotaran man ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. Ngayon, pinagtaong asigurasyon kan COMELEC Albay na padagos man girari sindang nag-akomodar ni mga mako akin voter certification apera na sa nakaini na maparehistro para sa papaabot naman na eleksyon sa taon 2022. Sigun kay Attorney Chavez, dapat daw na ma-engineer man ang publiko na tulos-tulos man na magparehistro na oras o niyan dahilan sa igwa pa nin oras o kaya igwa pa nin natatadang bulan para sa pagpaparehistro. Dagdag na baleta, Ans Galero, DCG. Pwede nang itudok ang bakunang Sinovac vaccine sa mga senior citizens na health workers sa Bicol. Sigon kay Dr. Rita Angbon, COVID Vaccine Regional Coordinator, basado naman sa pinaluwas na abiso kan Food and Drug Administration, sendang ipinagre-rekomendar na pwedeng gamiton ang Sinovac vaccine sa mga senior citizen. Bakuna na Sinovac na dumating, ay i-allow na din po natin na gamitin for senior citizens na health workers. Kasi nasa health workers pa po tayo. Kasi before po, no, yung mga senior citizens na health workers, ang inalaw po natin na ibakuna sa kanila ay AstraZeneca. Ang tingog mga tugang ni Dr. Rita Angbon, tagapagtaram kang para sa vaccine kan Department of Health. Mientras tanto, kumpiyansa si Bon na mas madakol ang bilang kan mga nababakunahan na medical workers sa malalain na ospital sa Rion dahilan sa naging rekomendasyon kan Food and Drug Administration na langkaw ang level kang acceptance kan publiko. Sa ngunyan, padagos pang piginganyar ni Bon ang publiko, partikular na mga empleados kan ospital na magpabakuna sinda kontra COVID-19 tanganing sinda maging preparado asin protektado sa nakakagadan na helang. Mientras tanto, bareta ngunyan mga tugang sa lado lokal, mga pulis na nakadestino sa border control sa Pulangi, pig babalo bagian na nangungutong. Jimmy, nasalita sa detalye. Imbis na mahay moral ang mga pulis sa border control sa Linderos Canagos, Asin Bato Camarines Sur, low moral, konsain sa ibong kan matinding sakripisyo kan mga pulis sa pagbantay sa border kontra sa mga LSI na nagraralaog digdi alagad sa paginin na social media
may mga pakaraot na kisyo, may mga nangungutong na pulis, kabalyo kan pagtulirar na makalaog sa teritoryo, maski dainin na negative test result sa COVID. Maigot ining pinahimutikan ni Pulangi Chief of Police James Ronatay kung sa pigkol an sa iyang atensyon kan PNP Provincial Director na si Director Arnold Santiago tungkol sa bagay na ini. Susog sa hepe, posibleng pigpapakaraot sa nasindadigdi, lalo na kan mga pigpapabarilik ninda na mag-uruli giraray sa ginikanan na lugar kung saan sa mga nagpupumirit na maglaog ang suggestion kan mga pulis dapat magpa-antigen test sa inutan sa nakan border checkpoint para matugutan na makalaog alagad itong hapo pipabalik luwas digdi sa probinsya ni Albay. Idinagdagpakan hepe kan Pulangi kung igwamanin pulis na nagbubulita kung ano nindaan pangaran kan pulis litratohon alagad makusugan bot ni COP James Ronatay na bako totoo ang siring na mga aligasyon sa pagsabing ang sarong pulis dahil ibabalyo ang posisyon o trabaho dahilan sa nasasadit na kantidad mismo ang COP kan Pulangi perming nagbibisita sa border parte kan pagsuperbisar kan sitwasyon mantang sa mga pinag-rekomendar ninda for antigen test o minabot na ini sa 805 na mga ilisay o mga nag-uruli digdi na dahil mga test ngunyan ipinatest ang mga ini digdi sa antigen test sa Pulangi 10 kay ni COVID positive. Mga dagdag na parita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pinaromdom ni Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City, asin iyo ang pamayo kang Bicol Regional Development Council, ang mga opisyalis kan barangay sa rehiyon na mahigpit na magbantay sa mga tao hali sa Metro Manila na posibleng mauli sa indang mga respetibong lugar. Tanganing mapribentaran ang padagos na pagdakol kan kaso nin COVID-19. Kasi iyang pahayag, dapat pirming higpitan ang mga opisyalis kan barangay o kan mga opisyalis kan barangay ang sa indang lugar, tanganing dainin mga nakalusot hali sa ibang lugar, siring man parumdumon ang mga residentes na magsunod sa minimum health protocols, tanganing dain maglakop ang mga virus. Islamic Leadership Summit sa probinsya ni Albay naging matrayumpo. Lowens Barcena sa detalye. Oras sa Pilipinas, 10 minutos makalipas ang alas 6, si Bapang Bareta makalipas kay ni. GB News Express. GB News Express. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Habs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Habs. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti, paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusugan tama pero bakun wasak. Red Horse, strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:16. Nakatalaan na pong i-distribuer po ngunyan daw ang 14,400 na vials nin COVID-19 vaccine na nagabot kasahapon sa Legazpi City para itudok sa mga dakulpang mga medical frontliners sa Bicol Region. Sinabi ni Noemi Bron, pamayokan Department of Health Public Affairs Office, nan bakuna itatao sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, Asinsur, Sogon. Ang Albay iguanin 1,400, Camarines Sur 1,200 o 2,660, Camarines Norte 1,140, Masbate 4,600, Sorsogon 3,900, Asin Catanduanes 400. Idinagdagman niya na haros gabos na 24,400 na targeted health frontliner o frontline workers sa Kabikulan ang nakaresibi na nin primerong dose kan bakuna hali sa Sinovac o AstraZeneca. Mientras tanto, Islamic Leadership Summit sa probinsya ng Albay naging matrayumpo. Renz Luna sa detalye.
Naging matrayon po ang kinibong Islamic Leadership Summit digdi sa probinsya ng Albay na kinibo mismo dyan sa laog na Bicol University. Ang naunambitan ng aktibidad sa tulong aldaw na nagturar na kung saan na panapano ng mga aktibidades para sa mga katugangan niya itong mga Muslim tanganing mas mapakusog pa ang sa indang relasyon sa kada saro. Magin man ang relasyon sa gobyerno. Ang naging closing ceremony kasuhapon pinanginutan ni Police Brigadier General Bart Bustamante, ang Regional Director kan Pero 5, na kung saan sigun sa iya na kinakaipuan na mas pakusugon pa kan mga katugangan niya itong mga Muslim sa indang relasyon sa kada saro. Magin man na makipagtabangan sa gobyerno lalo-lalo naman sa pagtapos kan mga isyu, lalo-lalo naman ang mga kaliwang grupo. Ang naunambitan ng aktibidad pinamayuhan kan 9th Civil Military Operations or CMO Kaagapay Battalion kan Philippine Army sin pinagpreparar man niya ni mga katugangan niya itong mga Muslim kontra sa mga extremism, asin magin man ang pagprepara sa inda para sa mga humanitarian assistance, magin man sa disaster relief operations sa mga panahon kan kalamidad. Pinaglalaoman man sa iba pang mga probinsya, masagibo man ni aktibidad ang Philippine Army aron kay ni Islamic Leadership tanganing pagsararoon gabos sa mga katugangan itong mga Muslim asin hanggang sa maubos ang bilog digdi sa probinsya nin or sa reyon kan Bicol. Wadagdag na barata, Renz Luna, DCGB News. 11 anyos na aki po gadan matapos na babangka nin truck sa Malinaw, Albay. Detalye kay Jomar Bien. Gadan ang sarong 11 anyos na aking babae sa sarong vehicular accident sa Banwaan kan Malinaw, Kasurma. Ini matapos nababangga siya kan sarong truck sa National Highway sa Barangay Bariu kan Malinaw pasado alas 2 hapon. Ang biktima binitbit na si Rina May Palleras Oral, 11 anyos, estudyante residente kan Purokles Barangay Bariu kan Nasaming Banwaan. Basado sa report kan Malinaw Police, alas 2:15 Kasurma hapon, nasa pagbalyo sa National Highway ang aki kan magdangadang man ang sarong truck na pinagmamaneo ni Raymar Costa Consorte, residente kan Barangay Libtong, Tibi, Albay. Nabangga kan truck ang biktima, natulos man na inakuliran alagad gadana kan makabot sa hospital. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Mientras tanto, turismo, mabangon graray. Kan Bicol. Turismo, mabangon graray kan Bicol. Aramon tapang detalye sa report ni Al Armario. Turismo manggaray ang mabangon kan Bicol Region pag maging normal na ang panahon. Yan ang pagtubod ni Congressman Saldico kanako Bicol. Kung kaya padagos manggaray ko niyan ang mga proyektong panturismo. Siring kan pag-develop kaning boulevard asin plano pa na pag-konektar kani sa mga lugar kan Premier Distrito maging digdi sa southern area kan Legazpi diretsong Manito. Sa ngunyan may mga lugar na digdi na piga-open na ang mga coastal road siring kan sa Vina Vista asin digdi man sa southern kan Legazpi ang barangay Bagakay. Asin iba pa mga lugar na pinagkaplanuhan na natin ang puhunan gilid kan kadagatan para maging konektado digdi sa boulevard ang mga proyekto na ni parte sa nakan mga preparasyones pagabot ka na panahon dahil sa pagtubod na matapos na ang COVID turismo mangyaray ang mapabangon kan Albay maging ang ibang parte kan Bicol Region. Alarmario, DCGB. Naririparo na padagos na naglalangkaw ang kaso kan COVID-19 sa Bicol Region. Susog sa report kan Department of Health kasuhapon, 69 ang panibagong kaso nin COVID-19 sa tuyang rehiyon. Ang 69 ini iyon makukuha 17 sa probinsya kan Albay, kunahain 7 sa Legazpi City. Alagad sa post ni Alcalde Noel Rosal, sinabi kay ini na anuman sa nang sa Legazpi dahilan tan saro digdi taga Camarines Sur. Mantang 5 ang Tabaco City, 3 sa Daraga, saro sa Bakakay, Asin Tuwi. Mantang sa Camarines Norte, 4 ang na-record, mantang 31 sa Camarines Sur. Kinabibilangan kang 11 sa Naga City, 3 sa Iriga, Lupi, Asin Pili. Mantang
Duwa man ang kaso sa Libmanan, mantang nakarecord ng tagsararo ang Nabua, Ocampo, Sangay, Bula, Pili, Milaor, Magarao, asin dagdag pang 3 sa munisipyo kan Kamaligan. Sa ibong naladoan Masbate may panibagong 4 na dagdag, mantang 13 ang Sorsogon. Ang 13 ini kinabibilangan kang 11 Sorsogon City, Tagsaroan, Castilla, asin Gubat, Sorsogon. Sa ngunyan ang Bicol, iguanin 697 na aktibong kaso, mantang sa Kabilogan, iguanan ni na-record na 5,740. Mga parausip kay puhan ngunyan sa bugtong Legazpi City, tangani na mamonitor ang mga tao na hali sa Manila na day nag-report sa Ibalong Centrum for Recreation. Detalye kay Lawrence Barcena. Nangangaipon na ngunyanin mga parasutsot asin chismoso. Si Kapitan Mando Toledo kan Barangay Bugtong, Legazpi City pagkatapos na mga pudan ini na kaipuhanan yanin mga tawong regular na magsusumbong asin magre-report sa inda. In kaso may umuli na haling Metro Manila na dainag agi sa magkakanigong disposisyon sa border control asin ICR COVID-19 facility. Ini ang pinagunambitan ni Kapitan Toledo na kaipuhanan ng magtarabangan ng magkinaraman digdi. Tabako ng karaw-karaw daw ang paglakop ng COVID sa ibang lugar na kung pabayaan sana ang pagpuslit kan mga day nag-agi sa COVID-19 testing. Hali sa Manila, posibleng kumanayat man sa Legazpi ang siring na bagay lalo na kung carrier na ang mga ini. Susug kay Toledo, naka-heightened alert ang sa indang barangay sa mga arogening senaryo kung kaya partisipasyon ang sa iyang residentes ang sa iyang pigahagad. Na dai magtago nin mga individual kung may puminuslit na haling Maynila na dai nag-agi sa magkakanigong disposisyon. Matatandaan na istrikto naman ang mga borders control sa Albay asin Entrican Bicol Region sa Camarines Sur dahil sa mga siring kaning sitwasyon lalong igwapang igwana nin mga COVID variant sa Pilipinas. Dagdag na bareta, ako po si LVP. Alas 6:25 pang oras mga tugang sa Pilipinas, iba pang mga bareta masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni
Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Crown Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal. Nasa 9,216 ang panibagong kaso ng COVID-19 na narehistro kan Department of Health. 598 man ang bagong narahay, mantang 60 ang bagong binawian ng buhay. Sa ngunyan uminabot sa 8,228 o kaya 828,360 na kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sinasabing bilang 667,279 ang aktibong kaso, mantang 646,968 ang totalmenteng bilang kan mga recover o naka-recover as in 4,119 ang kabilugan na bilang kanagadan dahil sa COVID-19. Nakapag-register po rin kadagdagan na 483 na kaso ng COVID sa mga Pinoy na nasa ibang nasyon sa Department of Foreign Affairs dahil ang digdigwa ng totalmenteng 17,064 na kaso ng COVID sa mga Filipino abroad kung saan 5,921 digdi. Ang padagos na nagpaparahay as in 10,077 ang nakarecover na. Mantang 1,066 ang kabilugan na nagadan, mantang wala man na narehistrong bagong kaso ni nagadan. Pinagkakarkulong na sa 21 nasyon na ang narehistrong may mga Pilipinong tinamaan nin COVID-19. Kinumpirmar ni Food and Drug Administration Director General Yusek Eric Domingo na itanao na ninda ang special permit for compassionate use sa ivermectin. Sa laging handa press briefing, sinabi ni Domingo na aram naman nindang investigational product as in may ongoing clinical trials ang ivermectin para gamiton bilang panglaban sa COVID-19. Kaya nag-issue na sinda ng special permit for compassionate use digdi. Sigon kay Domingo, may sarong ospital na nagsumiter sa inda ng special permit for compassionate use kan ivermectin as in sa inda ining inaprobaran kasuhapon. Matang igwa maninduang application for certificate of product registration. Ang ivermectin as in sa inda naman na tinawanan ininin listahan kan mga dokumentong kaipuhan na isumiter sa Food and Drug Administration para sa pag-aprobar digdig. Paliwanag ni Domingo na bako kontra sa FDA ang paggamit kan ivermectin. Ang gusto sa naninda iyon dapat na marehistro ang nasabing bulong sa ahensya tanganing masiguro na ligtas ining gamiton kan publiko. Ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Health Insurance Corporation na hidalion ang pagbayad sa mga valid claims kan mga ospital. Inikasunod kan mga reklamo kan mga ospital manungod sa claim sa pagkakautang sa inda kan PhilHealth. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, bilang tulos na aksyon, inaprobaran kan PhilHealth ang debit credit payment method para mabayadan ang utang kan PhilHealth sa mga healthcare facilities o mga ospital sa panahon kan state of public health and emergency dahil sa COVID-19. Sigon kay Roque, nan mga kwalipikadong healthcare facilities para sa debit credit payment method dapat nasa lugar na pinag-unambitan kan Interagency Task Force as National Task Force Against COVID-19. Arog kan Metro Manila, Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Pampanga, Rizal,
ang mga ospital na ini kay po na nag-ataman in COVID-19 patients. Ang sa ng accreditation bako suspendido asin kinakaipuhan ang mga healthy o healthcare facilities daing interim reimbursement mechanism fund balance. Mga tugang 700 na pamilya o 700,000 na pamilyang Manileño ang sa giraray nakaresibinin ayuda sa Raram Kad Food Security Program kan lokal na gobyerno mantang nagapadagos ang vaccination record na naitala man o halangkaw man ang naitala na vaccination record sa syudad. Ini pagkatapos na mag-arangkada ang sinabi ng programa magpoon kan Abril. Ini man ay katurong bulan na pananaonin mga food boxes sa maabot sa 700,000 na pamilya sa syudad din Manila. 76,000 na mga food boxes sa 66 na mga barangay as in District 1 kaini ang naitao sa paagi kan Department of Public Services kan lokal na gobyerno. Enot kaini nabanggit na ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na hangad igwanin o sa nang katuyuhan na dapat dainin magutom sa Manila sa takatahawan kan pandemya sa raram kan COVID-19 Food Security Program o Food Sufficiency Program. 2 bulan na makakaresibinin food boxes ang mga residentes kan Manila hali sa lokal na gobyerno. Sa ibong nalado, padagos man ang pagkakaigwan ng COVID-19 vaccination para matawanan ng proteksyon ang publiko laban sa COVID-19. Sa katunayan, igwanan nin maabot sa 11,881 kaso. Sa loob din sarong aldaw, ang inot ng nabakunahan mantang uminabot man sa 63,346 na mga Manileño ang nabakunahan magpuunpakan mga nakaaging aldaw. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang kaini, alas 6:40 o alas 6:34 na. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDAC FRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Inakusaran po kan Taiwan ang China na pigagamit sa nakainian sa iyang bakuna para ma-pressure ang Paraguay na tapuson ang relasyon kaini sa Taiwan. Sinabi ni Taiwan Foreign Minister Joseph Wu na nangako ang China na milyon doses ng bakuna sa Paraguay matapos tamaan sindanin COVID-19. Dagdag pa kaini na dudugangan pa kan China sa indang itatao na bakuna basta ipangako na tatangkason ang pagmidbid kaini sa Taiwan. Saroan na Paraguay sa dakol na nasyon na nagre-rekonosir asin nagrespeto sa self-governing territory kang Taiwan bilang foreign nation mantang maigot na pinahimutikan kan China ang alegasyon kan Taiwan. Mahagad po din tabang ang Indonesia sa China tanganing mataparan ang kakulangan in supply nin COVID-19 vaccines. Sigon kay Indonesian Health Minister Budi Gunadi Sadikin na gusto nindang makahagad nin 100 milyon na COVID-19 vaccine doses dahil sa pagkakaatraso kan pag-abot kang AstraZeneca vaccine. Dagdag pa kay din na 200 milyon dose kang AstraZeneca COVID-19 vaccine ang maabot sa pagi kan bilateral deal. Sa second quarter kan 2021, nakatalaan na mag-abot ang 30 milyon na doses nin AstraZeneca apera sa China nakipag-coordinar naman sa US para makahagad din bakuna. Umabot man sa sobra sa 9.2 milyon katao sa Indonesia ang natulukanan ng COVID-19 vaccine. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa linya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Maglikay sa mga scary activities. Inihan makusog na abiso kan Department of Health sa publiko kampan kampadagos na paglakop kan ulakit kan COVID-19 pandemic. Doon sa ahensya, magdistansyang una sa iba asin siguraduhon na may tamang distansyang pagultanan sa lambang saro. Sinabi pa na dapat limitaran muna ang pisikal na interaksyon sa iba tanganin makaiwas sa COVID-19. Piniliwanag ang DOH na pagkikipag-uron din naranihan, pwedeng makaulakit din impeksyon sa mga kauron mo o sa imo mismo. Sa arong pangirumdom, kandi si GB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Mga tugang kuminiran ang mga local hog raisers dahil apisar kan pakimaherak ninda na inaprubaran manggraray ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbawas sa tarifa kan imported pork na maduranin sa rong taon. Sinabi pa kan mga ini na garong mas matimbang kay Agriculture Secretary William Dar ang importers dahil iyon mismo ang nagbubusol na babaan ang tarifa kan mga imported na karning urig. Sigon sa mga paraurig sa nasyon, siguradong malagabong ang local hog industry dahilan sa lakdang na ini kan administrasyon. Baliktanaw sa 500 years of Christianity. Ganito ba kainit yung araw? Detalye po kang istorya kay ba si Francia May Boras. Hali po dyan sa luwas. Bako sa na mga simbahan ang naipatugdukan mga praile kan sa kopon kan Castilla ang Pilipinas, kundi pati na mga kalsada, tulay, modernong agrikultura asin mga institusyong mediko. Dahilan sa mataryumpar na pagmobilisar sa mga katutubong Pilipino, naipaayos ang mga kalsada, napalitan ang primitibong agrikultura, nagbugtak nin mga irigasyon asin pig-introdusir ang pagtanom nin tabako, kape asin kokowa. Nag-arangkada man ang construction dahil sa pagpapatindog ng mga ospital, asylums, asin mga orphanage. Binuksan ang Franciscan Juan Clemente Hospital kanon 1578. Nasa ngunyan, iyon ang San Juan de Dios asin San Lazaro Hospital, mga masasarig na institusyon na buhay pa sa Kudngunyan. Ang Hospicio de San Jose sa Manila, ang kainot-inoting welfare agency sa nasyon na ipundar kan taon 1778.
Sa ngunyan, padagos na pigmamanihar kan Daughters of Charity ano Hospicio de San Jose na yaon na sa Isla Convalescencia, ansa dit na isla sa Pasig River, kung saan nagiging istaran kan mga pasyente kan San Juan de Dios Hospital. Yan po ang baliktanaw sa 500 Years of Christianity. Ako po si Francia May Boras. Salamat po. Sa 500 Years of Christianity. Mga tugang iyang pandetalyas kan mga drakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Tropa kan DCGB News Team. News Director Edwin Peralta asin katubang sa lado lokal Angel Mustasa. Yan po mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. In the morning. Henry M. in the morning. Mga tugang, saro da tabi na Barangay Kagawad. Saro da po mga tugang na Barangay Kagawad. Ang nagreklamo po sa miyembro kan Sangguniang Bayan, tampaghiling sa iya kan mga pag-iriba niya, sanga-sanga na da po ang sungay niya. Kadakol na da po mga tugang na sungay si Kagawad. Iyan ang paghiling mga tugang kan sa iyang mga pag-iriba. Kaya po nagreklamo ni sa Sangguniang Bayan. Anong itsura daw kay na do? Imagine kunsyal ka sa barangay, ang pagiling sa imo, mga tuganggan sa imong mga pagiriba, pano sa kisungay? Aramon tada po ang report, mga tugang kay Jimmy. Nasalita, hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, BP. Official na irineklamo ni Kagawad Placido Pante. Kan barangay Matakon sa Pulanggi. Opo. Sa Sangguniang Bayan, mga pag-iriba niya sa konseho. Sa barangay, sa pamamayon ni Punong Barangay Maria Teresa Cirillo. Pana Matakon, Kagawad Limuel Mendoza, Chairman Committee on Appropriation, asin Barangay Treasurer Mergen sa Saluya. Nagpunan kontrobersiya kay ni digdi sa Barangay Matakon pagkalis kan bagyong Rolly WBP. Durante ka na durante ka na sa restorasyon in kuryente an apik, an Matakon habo ibalik kan apik ang supply kan kuryente dahilan sa dakulaon daan pagkakautang. Nag-intervenir kay ito si Congressman Fernando Didi Cabredo, ipinaapod ang punong barangay asin mga taga-apik kung sa paagi ni Congressman Cabredo na pakiulayan na mapailawan ang Matakon sa kondisyon na magbabarayad ang mga konsumidores. Sa proseso kan hororon, hinapot ni Congressman Cabredo kung gurano ang utang kan barangay sa apik. Ang simbag sobra 300,000 pesos. Durante ka nag-research si Kagawad Placido Pante, sobra pala 600,000 pesos ang utang kan barangay sa apik. Okay. Kaya sa ngunyan, pinutulan in kuryente ang mga streetlights, madiklo mo na sa pagkabanggi ang barangay. Iuyaman pa ni Kagawad Placido Pante, pag nagsisisyon sinda, pag pigharapot niyan sa iyang mga pag-iriba sa konseho, kung napano sa ina supambayad, siguro lukan sa nadasya kan sa iyang mga pag-iriba, dahil nin seryosong kapaliwanagan. Ani kinakabali pa ni Kagawad Pante
sa pagmati niya, kakasararuan siya, ang feeling niya, ang pagiling saya kan sayang mga pagiriba, Yurio Dimon sa konsil. Bata pinagmumostra pati wag karing dai kita makayaon sa footage dai pigmomostra pati ni kagawad so pigpaporotor taririk baga sa may payo niya ang pagiling ngaya sa kuya ngaya no nagsasarangasangan sungay payo ani kinabali pa ni kagawad Pante dahil lang sa iski chairman si John J. Villar, naging iski federation na inikan Pulangge. Ngunyan sa honorarium niya sa barangay, dahil naman kay ni Pigkukuha, imbes, ang tugon kan iski federation president, ayaw na siya sa munisipyo. Ang pagtapos nga kan taon, gabos niyang honorarium, kwintahon, para nga bangaon nga kan council. Dinonate niya. Okay. Ali sa... Ali taon 2020, 2021 ang ngunyan. Hanggang sa ngunyan, ang kinukulugbot ni Kagawad Placido Pante. Raman ko siya nako Naman niya ako tinawan. Talaga ngayang pagiling ngaya sa kuya. Sungay-sungayan. Okay. Dahilan sa pag siring na sitwasyon, nasa session, supposed to be kaswapon, session sa barangay. Dahil siya nagduman siya sa Sangguniang Bayan, nakakalendaryo, imbitado sa council, na magatindir, tanganing bintilaron ini sa Committee on Laws, na pinapamayon ni Kagawad Noli Samblero, Kagawad John Villar, Kagawad, manibay-ibang konsyalyaw, di man si Vice Mayor Boy Fernandez, and sinomiter niya so administrative case 002 series of 2021 gross dishonesty and grave misconduct in violation of public trust and confidence ang katuyuhan mabintilaran isyo na ipigtatapok ni Kagawad Placido Pante sa barangay nakapail ini sa komite na kan Sangguniang Bayan dahil man alawos ugaring taday man nagaparisir so members kan Sangguniang Barangay ang sabi komplikado tamay session kaso hapon. Ayun, okay. An motion kan complainant iyon motion for preventive suspension. Kontra duman sa sayang mga pinag-akusaran ng mga opisyal kan barangay. Dangugon ta si Kagawad Placido Pante. Tuwin ka, sabay mananda ko magsibig-sibig pagtatultol. Ang pagiling nito sa kusalaw kang Sangguniang Bayan, Sangguniang Barangay. Oh my God. More than opposition. May suwi ako. Nagpuri ko sa inda. Yung di mo sa barangay. Yung pero ako ginigibo ko ini. Ako sa personal kong ambition. Ginigibo ko ito. Simple lang ang tao. Ibinuto ako. Ano ginigibo ko? Dumaan yan. Ayaw ka na dito sa pinahil mo na ang reklamo. Ano mga reklamo po yan? Itong gross dishonesty, grave misconduct and violation of public trust. Sa committee nila? Committee chairman na tinutukaw ni Honorable Councilor Noli Samblero. I brought the issue here just for the sake of ventilating the truthfulness and the veracity of my complaint, not for the sake of my political agenda whatsoever. Okay. So, sinag-file mo nito, grave misconduct, gross dishonesty. Sa mga thesis, si Congressman Cabredo nagbisita sa Manahon. Inapot direktaan ng Sangguniang Barangay kung piranota. Minsan presirin ba 300 mil. Natukayan ko sa 150 mil. Ano ko kasi? May prueba ka na. Sigwa, yaon dyan, nakasumidera ni Bidinja. Sapik, mas bayan. Lali yun sapik, certified copy. Kaya duman sa may grave misconduct. Yes. Sa grave dishonesty. Sa kapal ba naman? Tapos violation of public trust. As in, generic term na yan. Sa simple complaint. Ang naapektaran kaya na complaint ko is the social and moral standing of the elected personnel. Yan ang sabi Okay. So ganyan, Jimmy, may kuryente ang matakon. Wala nga ni. Warang kuryente. Tang utang palang 600 mil. 600 mil. Pero ngayon, kanina po si Congressman sa barangay. Ang kinuya ni hinapot kong didi, 300 mil, sobra 300 mil.
Oh, bako iyan so tama ito sa pagkadangugang sa imo kang inot. Nagiro sinagot ni kung didi ang kabanga na yan. Dayman, O, Dayman. garantiyahan niya na pailawan naman yung spirit in the spirit of the holy kuan. Oh. Christmas. Pigarantiyahan in the new year. lang na may balik dahil niya tapas kuman ngunyan. Tama. Ayon. Okay. So ang utang pala 600. 600 Kaya da. ngunyan dahilan sa utang naan ang matakon dahil kuryente Dahil kurinti, marikno mo daw. ang mga residentes. Oo, Yan ang ngunyan. pagigibong ngunyan kang bapa, kan barangay, manangad. Tamang hapot ni kagawad. Ora man, pag ginapot da niya, nag-uurulok siya na tapos nga, pangiling sa kuya, nagasurungay, sarangasangan sungay ko. Garibaga so, ngaya your honor, what happened to our problem? Hirlingon siya daw. Ha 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 ha. Walampas naman sa angog niya. Pagkonsilo si Kagawad. English speaking pati si Kagawad. O, tapunan to si Kapitan. Tanganing mabalansin niya. Tapunan si Kapitan Teresa Cirillo. Dangan ay hindi so Tanisin bagong digdi, kung paano mababayadan itong 600,000, buda kung paano may balik sa kuryente. natana uminabot sa puntong dakula uno Oo. Aros ka bang ang milyon na? Sisay ang kolektor kay ni sa Bapa? Bako man ba pa yan, BP? Bako ni Bapa? Ano nga po kay ni? Pero bako man yan ba pa? Natanya, paano? Sisay nagkukolekta mo inabot sa 600,000 ang utang ng barangay? Kaya nga kasabay sa kuha niya digdi sa treasurer, barangay treasurer. May problema. Nato, sisay nagkukolekta kan kuryente? Sisay nagkukolekta? Magkasimbagsan si Kapitan, so treasurer. Pangyayari. Di aram, posibleng aram ni Kapitan inito. Siyempre ba ko? Siyempre, Kapitan, command responsibility. Buda, sarap ang simbagon kang council. Tas so honorarium ni SK Federation President ni Yan J. Villar. Dahil naman nagkukuha sa barangay kang honorarium magpuon ka naging. Dahil winalat na niya, bala na ngayon. Kaya nga, winalat niya na kan maging Federation President siya sa Pulanggi. Amo. Ang tugon niya, iyan ngayon na sa kong honorarium dyan, sendo na ngayaan. Pag end of the year, baranga-bangaon na siya. Baranga-bangaon. Di ano tabi din pag sila yung baranga-bangaon, itataon niya sa mga konsehal na kairiba niya o personal personal na gagastoson man kan mga barangay? Nasa diskresyon na kan barangay. Kundi nagapot si Kagawad, ay naman, ano na nga decision? Ano nga, igwa nga ako ka to? Takon dinonate naman sa iyang pag-iriba, pwedeng, siyempre, tataong ki personal. O sa endo naman niya, nga yata, katabang ko naman niya sa endo. Gusto man sana masabutan ni Kagawad, ay na, ano na nga yan inabutan ka to? Ano baranga-bangaon ito? Ura man nga ako na-receive. Simbag naman daw, pangiriling naman sa saya, nag-uurulok, ralampas naman sa angog niya. Panagkataram siya, dahil siya sa pigisimbag? Nag-uulok sa tapos ralampas ang pagiling niya, diman sa angog niya. May problema man ang may problema. Kung arog ka ng aligasyon ni Kagawad. Sige, tapotunta si Kapitan. Buda, kung natatapag naghapon si Kagawad, sino nag-uurulok? Dahil man dapit si seryoso ang simbag. So, hapon sisyon, dahil nagsisyon. Nagkuman sa sangko niya ang bayan, lugod siya. Your Honor, ano nga yan nangyari naman nga sa honorarium nga na pig-donate sa to na baranga-bangaon na pagkatapos kan taon? Silencio sana. Deng simbag. Simbag. Pahaman talaga. Pero naghihiling daasan na sa iya. Tama sa gurulok. Kapitan Teresa Cirillo, tantod tabi, apunan ta ka. Panganin na maipaliwanag mo ning akusasyon, masimbag mo na akusasyon ni Kagawad Placido Pante. Balang ka na. Okay. Bakang pagiling mo, ralampas man. Ako nga kung may linggo si Kagawad Placido Pante, mampagiling ko sa iya. Pagkasabay ka sa kaso. Ibang nasalita ni si JB Nyon. Ibang pagiling ko Kagawad Placido. Batang apelyido niya, mga tugang Pante. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pero may punto si Kagawad may punto si Kagawad tabi mga tugang sa iyang reklamo. Taon-taon agaran ta ki-reaction kay ni ang council kan matakon. Iyan mga tugang ang tunay na pangyari sa matakon. Salamat po sa inyong pagantabay. Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. There was something going
Ratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helan asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom,